Tam sim no lauj no ces kuv yuav los ua siv rau sab ntawm ua reception yom. Reception ces nws muaj nab thi uas hais los nyiam thiab, hais los nyiam tas ces nws muaj nab thi uas a cas muaj nab thi kam cam xoo los nyiam na. Tej zaum tiv tam khawb hoob thiab kuj muaj thiab, dat kev lais xi los nyiam kuj muaj yom. Ces tam sim no kuv yuav mus siv menu uas hab los nyiam yom. Ces yog tiv rau menu no ces nws yuav tawm uas qhov no los, yog koj tiv rau pham khuab khum ces nws yuav tawm cov no los, tawm cov lais ngas tias tam sim no muaj los nyiam tsawg leej yom, muaj cov hoob nyiam tsawg hoob, muaj hoob nyiam uas nim no uas muaj los nyiam kawm tsawg hoob ces nws lais ngas no. Poj niam tsawg leej, leej tsawg leej muaj lais ngas tag nrho, los koj xwb fwb muaj tsawg leej ces nws lais ngas tag nrho no. Tab sis cov no nws yog tsuas lais ngas no xwb. Ces lais ngas lab lab qhov lwm lab lab ntawm uas qhov no ces nws ib ces yog uas hab los nyiam yom. Ces hab los nyiam no ces koj uas lab hab no ces nws uas nim no pab auto rau koj. Ces lub lab bob no ces ib yam li nej cov hoo hias uas nim no ê ka xum ces nws yuav hab xuaj uas pov puv tib thiab xuaj phaj leeb yom. Ces xuaj phaj leeb ces kuv muab pab pov tias 2025 26 ces ua 6 txog 8 no ces txhais tias qhia thaum lub xuaj phaj leeb, tab sis yog tias qhia uas pov puv tib thua pais ces nws yog 2025 26 xwb ces yog thaum tus 2025 26 xwb ces tus lab hab no, tus lab hab no ces nws tawm ua ST 2026 ces tej zaum tam lab li cov no uas koj hab xab nws tua xwb, qhov nws tawm auto, tab sis yog phaj leeb ces nws tawm muaj qhov uas 8 6 no tawm los ntxiv rau qhov tias pab kom yus nyeej tau tias ok, cov no yog no hias xuaj phaj leeb, cov no yog no hias xuaj pov puv tib yom na. Ces cov qhov muag no ces koj pob npe pob xwb nam xab kum, ces kuv pob npe tus yam tias ces koj lwaj ວັນເດືອນປີເກີດ Ces koj lwaj hoob, hoob hias thi toob kas ces a cas cov no mas kuv phawb muaj li no xwb yom, tab sis xav mas phawb tau ntxiv, a cas muaj uas liaj dej kos khoj qhos no xav mas lub tau kuj tau. Hoob twg mas cub koj xav mas kam no tias ok, hoob no mas cub tsawg leej yom koj kam no tau. Ces thaum koj muaj hias nkag hauv ces nws yeej suav rau koj tias ok, hoob no puv los tsis tau puv ces nws yeej suav tau, suav rau koj tias tam sim no hoob no yog puv ib no ces nws muaj, nws mas cub tau 28 leej yom. Ces yog tias kuv lub hoob puv ib no ces nws lub los los ces tshuav yog uas nim no tshuav vaab yog 26 xwb. Ces leej no ces rau npab, npab yug paj cub npas ces tus no thuab, ces koj tiv tau pais, ces koj tau rau xwb khub pov khoo. Ces xaim phuv phan no yog khuam xam phan yog ib cas koj pauv no rau no, ces ib cas rau npau xab toob no no. Ces koj tag koj ua a xib kuj rau, ces tsis rau los kuj next pais tau pais. Ces nws muaj ê ka xas, cov no ê ka xas no yog koj yuav toob kas los kuj kom lawv npaj tuaj duab rau, yog tias tsis toob kas los khab mus rau qhov npau li kas. Npau li kas no ces nws muaj qha hias yom, muaj qha hias, qha a has, a cas muaj qha lub thab xoo yom, muaj qha lub tab bias yom, cov no ces koj xav mas tiv tau tias yog koj tus no hias twg no nws tuaj kawm xwb nws tsis kom uas yus, nim no yug mov pom tsis kom yus thauj xa mus los ces koj tiv rau qhov uas qha hias thiab ces nws yuav tawm laij no rau koj. Yog tias koj tiv rau qhov qha a has ntxiv lawm no ces nws yuav npuaj rau koj ntxiv los. Qha a has nws npuaj rau koj ntxiv los. Qha a has tsis tau kam no yog tias qha lub khun xoo, qha lub khun xoo yog kuv kam no nyob tom super admin ces nws tawm no, tab sis qhov qha a has no tsis tau kam no ces nws uas tuav tsis tau rau koj. Ces koj uas tau pais. Ces ບັນທຶກ yom, ບັນທຶກ ບັນທຶກ no yog tau lawm. Yuav xoo pais toj, pais toj, pais toj, qhov no pais toj tam no xwb, nws yog cov no xwb. Ces ຫຼັງຈາກນັ້ນ koj uas qhov reception ces qhov nws hab hias tag no xwb. Ces los mus rau tom uas tus ບັນຊີ uas file ບັນຊີ na, file ການເງິນ na, nws yuav tawm no los. Nyob no, nyob no ces nws muaj Nws muaj kuaj tsheb, kuaj tsheb lub tsheb kuv muaj tsheb vaab yom na. Kuaj tsheb yog muaj ces koj xa maj yog tsis tau xa maj yeej tsis tawm. Ces mus rau qhov hab nyias no ces yog xa tus neeg nyias no pais xa maj yom. Pais xa maj, ces qhov no, ces tau qhov no los, tau lais kas no los ces koj cancel. Ces qhov no kuv tseem pab tsis tau laj iab pes tsawg yom. Ces tiag tiag mas nws yog ສິດທິຂອງວ່າ ບັນຊີ ces nws tsis muaj ສິດ ວ່າຢູ່ວ່າຢືນຢັນບັນທຶກການຈ່າຍ nws tsuas yog ການເງິນ tus ບັນທຶກ ces qhov no kuv tseem muab pab kom txhob tau no los. Ces tib no yog koj nkag tom ຝ່າຍການເງິນ ces nws yuav pom tus neeg nyias no pom tawm los. Tus neeg nyias pab tas uas tus hab nws xa tuaj yom, xa tuaj ces tshwm tom uas ຝ່າຍການເງິນ ces ຝ່າຍການເງິນ ບັນທຶກລາຍຈ່າຍ tias tus neeg nyias ໂອເຄ tus neeg nyias no nws ຈ່າຍ nyiaj lawm ces koj mam ບັນທຶກ, yog tsis ຈ່າຍ koj tsis ບັນທຶກ. Tej zaum qhov no ອາດຈະ muaj ຄ່າອາຫານເພີ່ມບໍ່ koj ສາມາດ ຕິດຕໍ່ na. Yog tsis muaj no los koj ການເງິນ ສາມາດ ບັນທຶກ ຢືນຢັນບັນທຶກ ໃຊ້ຈ່າຍ nyiaj ສົດ ຈ່າຍໂອນ ຈ່າຍ ces koj ຕິດ qhov no yog ບັນຊີ nws ຕິດ na ces ບັນທຶກ. ບັນທຶກ ces tib no uas ປິດ yom. ປິດ ces ຫຼັງຈາກ koj ບັນທຶກ no tas ces tib no tus neeg nyias pab tas uas nws muaj ຂໍເລືອກບໍລິການ uas kom yus muaj tsheb xa nws yom. Ces koj ຕິດ rau qhov ບໍລິການຈັດສົ່ງ na, muaj ຈັດສົ່ງ neeg nyias na. Ces koj ຕິດ rau ເພີ່ມລາຍການ ces tus neeg nyias tas nws tshwm no no ces seb nws yuav xa, nws yuav zos twg hab qhov twg ces peb tias yog nws ເລືອກ rau cov twg yom, xaiv lub tsheb no ces nws yuav tawm ຈຸດສົ່ງ ces qhov no ຈຸດໄປຮັບ nws muaj tag nrho ທະບຽນ no, nws muaj ລາຍລະອຽດ ຈຸດຮັບ ces nyob ນ້ຳຖ້ວມເໜືອ no tawm no lawm. Tawm txoj kev no ces txoj kev peb tias txoj kev uas txoj kev ເສັ້ນທາງ no ces nws thaum koj pab tau ces ເສັ້ນທາງ no yom, ເສັ້ນທາງ no ces nws tawm no los, tawm no los. Ces txoj kev no nws yuav mus tos neeg nyias rau qhov twg, lub zos twg rau qhov twg ces nws yeej tawm qhov ຈຸດຮັບ no ces nws yeej mus tawm no tias lub tus neeg nyias no ໂອເຄ mus pais nce tsheb nyob lub zos no, nce tsheb lub zos no ces koj ສາມາດ ກຳນົດ tau no ces tus ໂຊເຟີ ໄປຮັບ neeg nyias no nws yooj yim.